Witz Nummer 110, Keng Manéieren! E jonke Mann kënnt an eng Bank mat enger Zigarett am Bak. Monsieur, seet den Här hannert dem Guichet, kënnt Dir wann ech glift direkt Är Zigarett ausmaachen? Heibannen ass et verbueden ze fëmmen. Pass mol op, du Topert, ech maache lo hei gär ee Konto op. Ee Momentchen, ech ginn eis Direktesch sichen, deen doten Toun brauch ech mir net gefalen ze loossen. Kuerz drop steet d'Direktesch mat hirem Ugestallten hannert dem Guichet a granzt zeréck, Monsieur, wann Dir keng Manéieren hutt, da verschwannt wann ech glift direkt aus eiser Bank. A wat leeft dann hei fir ee Film? Ech hunn 20 Milliounen Euro am Lotto gewonnen a géing déi lo gär hei bei Iech plazéieren. Dorops hin d'Direktesch, An deen Topert hei wëll Iech kee Konto opmaachen. Witz Nummer 111, Sech bestueden. Ech hunn dacks dru geduet fir mech ze bestueden. An dono hunn ech ugefaang mat nodenken. Witz Nummer 112, Domm Fro. Mëschtnaass geschweesst kënnt e Mann an d'Gare ragelaf a gesäit do nach just wéi säin Zuch ouni hie fortfiert. E Kontroller klappt dem Mann voller Matleed op d'Schëller a freet, Wollt der deen Zuch do huelen? Neen, ech wollt e just eemol vun hanne gesinn. Witz Nummer 113, Wéi déi Grouss. Dee klenge Bridderche freet seng kleng Schwësterchen, Wëlls de, datt mer Mammches a Pappches spillen? Ok, seet dat klengt Meedchen, ma da gi du an d'Kiche spullen an ech ginn dann an d'Stuff a kucken de Foussball. Witz Nummer 114, Fir Schoulmeeschter oder Professer ze ginn. E jonken Universitaire ass Kandidat fir an engem Lycée d'Professeschkarriär anzeschloen. De President vun der Examenskommissioun stellt him déi éischt Fro, Nennt eis e puer Grënn, firwat der Dir gär als Professer wëllt schaffen. D'Äntwert kënnt wéi d'Kugel aus der Flënt, Hallwe Juli, den August, hallwe September, Chrëschtdag, Ouschteren, Fuesent, Péngschten an Allerhellgen. Witz Nummer 115, Scheedung, D'Josette an den Erni hunn allen zwee 90 Joer a si scho bal 70 Joer matenaner bestuet. Hei enges Daags seet den Erni zu sengem Noper, Meng Fra an ech, mir loossen eis scheeden. Wat? seet den Noper, no 70 Joer? Firwat dann net éischter? Ma mir hu gewaart, bis datt eis Kanner all dout sinn. Witz Nummer 116, Am Bus. E Grupp aus dem Altersheem mécht en Ausfluch mam Bus an den Éislek. All 10 Minutte kënnt eng eeler Damm oder en eeleren Här a gëtt dem Buschauffer eng Tiitche mat Kakahuetten. De Buschauffer weess op eemol net méi wouhi mat all deene Kakahuetten a seet duerch de Mikro, Hei, wann ech glift, bréngt mer keng Tiitecher méi. Ech hu lo schonns zwou Tiitecher giess an ech hunn d'Kakahuetten och gär, mee et sinn der einfach ze vill. Doropshi kënnt eng Fra no vir a seet zum Chauffer, Monsieur, Dir musst eis entschëllegen, mir kréien déi haart Kakuette mat eisen Zänn net méi geknat, mir hu just de Schokola ronderëm ofgeleckt. Witz Nummer 117, An engem Restaurant, Garçon, firwat läit hei eng Méck an der Zooss? Oh, entschëllegt, dat ass wuel wéint där futtisser Rat am Dëppen. Witz Nummer 118, Wéi een et hëlt, Wat ass en Hochzäitsrank? Optimist, Dat schéinste Geschenk op der Welt. Pessimist, Déi klengsten Handschell op der Welt. Witz Nummer 119, An engem Geckenhaus. E Patient streckt de Kapp duerch d'Fënster vun engem Geckenhaus a kuckt de Leit no, déi laanscht en trëppelen. Hei freet hien e Passant, Sot mol, zu wéi vill sidd Dir dobannen?